Wel, bore da. Croeso i chi gyd yma, y bore yma. Mae'n hyfryd gweld chi gyd. Cyn i ni gychwyn yr gwasanaeth, o'n i'n meddwl fyddwn ni'n gwylio ffilm just sydyn iawn, cwpl o funudau dio. Heno, yn y cwrdd Zoom, da ni'n mynd i fod yn cychwyn ar gwrs, cwrs y fengylu, ac felly mae gennym ni fideo bach, jyst yn rhoi chdi bach o'r cefndir hwnna i chi. Rwy'n mor gyffrous am Passion for Life Cymru. Am y tro cyntaf, mae yna adnoddau mynd i gael eu paratoi i Gymru yn Gymraeg i helpu Cristnogion i rannu'r ffydd i sôn am Iesu Grist gyda'i ffrindiau. Rwy'n cofio dod fan hyn i'r Brifysgol yng Nghaerdydd a byw yma yn Syngenydd Cwt, yn nerfus yn ansicr, eisiau rannu'r ffydd gyda fy ffrindiau, yr unig Gristion yn y bloc, cael gymaint o anogaeth a chymorth o'r eglwys yr Undeb Cristnogol, ond oedd dim llawer o adnoddau yn y Gymraeg. Mae mor gyffrous i feddwl fod yna adnoddau yn cael eu paratoi nawr i arfogi Cristnogion. Mae Passion for Life Cymru yn rhan o rhywbeth ehangach. Dechreuodd Passion for Life yn Lloegr, ond mae nawr erbyn hyn yn yr Alban, Gogledd Iwerddon, De Iwerddon a gyda ni yng Nghymru. Ewch i'r wefan a mae yna llwyth o adnoddau fyna. Mae yna 21 fideo gwahanol yn helpu ni i ddeall yr efengyl yn well, sut i gyfathrebu fe, helpu ni ddeall y diwylliant i oresgyn rai o'r rwystrau. Mae yna podcasts, erthyglau yn rhannu syniadau, pethau gwych i'w gael yn Saesneg, ond hyd yn oed yn fwy cyffrous, mae yna adnoddau Cymraeg wedi eu paratoi. Rydyn ni'n fach i allu dweud bod ni wedi llwyddo i gynhyrchu 6 fideo yn Gymraeg, i wylio ar eich ben eich hunan adre, neu fel rhan o gwrs mewn capel neu eglwys. Bydd yna gyfle i drafod yr hyn sy'n cael ei ystyried. Mae'r cyflwynwyr a'r cyfranwyr yn dod o bob rhan o Gymru ac o gefndiroedd gwahanol. Mae yna bobl o'n cwmpas ni, ffrindiau, aelodau o'r teulu, bobl yn y gwaith, a maen nhw i gyd angen clywed yr efengyl, maen nhw i gyd angen clywed am Iesu Grist. Weithiau does dim gyda ni yr awydd, yr awch. Pwrpas Passion for Life Cymru yw cynorthwyo ni, annog, arfogi, hyfforddi ni i rannu'r efengyl gyda'n ffrindiau. Ymunwch gyda ni yn y fenter hon. Nid y pwrpas yw just hyfforddi mwyn hyfforddiant, ond mwyn gallu rhannu am Iesu Grist. Bydd yna ymgyrchoedd yn digwydd ar draws Cymru, Lloegr, yr Alban ac Iwerddon, capeli yn dod at ei gilydd i drefnu cyfarfodydd, unigolion yn darllen y Beibl gyda'i ffrindiau yn sôn am Iesu Grist. Ni eisiau awydd, ni eisiau awch, ni eisiau passion i rannu'r efengyl. Ac felly ein deheuad yn gweddi yw bydd Passion for Life Cymru yn annog Cymru drwy ein gwlad i sôn am newyddion da Iesu Grist. Ni gret. Felly, fyddwn ni'n cychwyn ar hwnna heno am 5 o'r gloch ar Zoom. A'r thema ar gyfer yr sesiwn heno di beth yw'r efengyl. Beth yw yr efengyl. Just rhagor o beth sy'n digwydd yn ystod yr wythnos gyntaf. Just diolch i'r rhai yna chi fuodd wrthi ddoe yn helpu glanhau ac yn y blaen a clirio chydig bach ar y capel. Mae'n gret gweld pethau'n symud ymlaen efo hwnna, parawn i weddio amdan hynny. Diolch hefyd i'r rhai sydd wedi bod wrthi'n yr ysgol Sul y bore yma, ac wedyn fel o'n i'n deud cwrdd Zoom am 5 heno. Cwrdd gweddi yn ystod yr wythnos ar nos Fercher, dydy ddim yn wythnos cyffro a selar, wythnos yma, ond mae'n y gwrthdynion Sadwrn nesaf, bydd y wybodaeth yn dod am hwnna. Ac wedyn Sul nesaf, gobeithio os dyw e'n mynd fydd David Murphy yma yn arwain y cyfarfod. Hefyd, jyst rhag wybodaeth i chi ynglyn â'r Pasg, felly mae gennym ni rai gweithgareddau wedi trefnu efengylu a bydd yna gwybodaeth yn dod allan yn ystod yr wythnos yma.
Ond efallai dau beth i chi gofio ydy, un, mi fydd yna wahoddiadau ac yn y blaen, a mae yna dract bach mae Gwyl wedi helpu sgwennu fydd yn mynd o gwmpas yr ardal yma ym Mhenros Garnedd. Felly fyddwn ni yn rhannu hwnna efo gwahoddiad arbennig i gyfarfod ar ddydd Sul Ebrill y 10. So hwnna fydd yr cyfarfod yn ffocws ni i estyn allan dros y Pasg. Mae hwnna wythnos cyn y Pasg. So ni'n gwybod bod nifer yn mynd allan ar ei gwyliau cyn y blaen dros y Pasg. Felly mi fydd hwnna yn gyfarfod Ebrill y 10. Ac wedyn mi fydd Ebrill 17, sef y Pasg ei hun, yn gyfle i ni efallai mwy fel eglwys i ddod at ein gilydd i ddathlu yr atgyfodiad, ond wrth gwrs fydd yna groeso mawr i unrhyw un arall ddod hefyd. Ac mae'n debyg y byddwn ni'n cael cyfarfod ar ddydd Gwener y Groglith hefyd cymun i ni. A gawn ni weld lle fydd modd i ni gael hynny. Efallai fydd y fama, efallai fydd o'n Rhiwlas, efallai fydd o'n Ebenezer, pwy wyr, ond mi fyddwn ni efo'n gilydd, so fydd hynna yn hyfryd. Hefyd, jyst sôn yn ystod yr wythnos, yn amlwg da ni Sul diwetha, nathon ni weddio am y sefyllfa yn Wcráin. Mae eisiau ni barhau i weddio yn does. Ar wefan y mudiad, mae yna chydig bach o wybodaeth rwan am fudiadau ac elusennau sydd yn gweithio allan yna. Felly os ewch chi i flaen gwefan mudiad Efengylaidd Cymru, mi welwch chi, mae yna links yna i rai adnoddau ac yn y blaen. Mae yna le i roi, os ydych chi eisiau rhoi arian hefyd. Ac mae'r Slavic Gospel Mission, maen nhw efo cwrdd gweddi arbennig nos fory, nos lun. Felly mae yna wybodaeth fanna hefyd sut i gael y manylion ar gyfer hwnna. Wel, gadewch i ni ddechrau yn gwasanaeth a'n haddoliad trwy gyd darllen Salm 40 a 6 gyda'n gilydd. Os ni'n gofyn i chi sefyll ar eich traed, ac wedyn mi gewn ni gyd ddarllen gyda'n gilydd. Mae'n help i ni ddarllen y gair gyda'n gilydd, ni jyst bod un person yn y blaen yn dydy, ond hefyd mae'n anogaeth i ni i gyd. Felly gadewch i ni i ddarllen. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly, nid ofnwn i'r ddeiar symud, ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr, i'r dyfroedd rio a therfysgu, ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwyd. Y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi, cynorthwyo Duw hi ar doriad dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu, a'r teyrnasoedd yn gwegian. Pan gwyd ef ei lais, todda'r ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygo ddifrod ar y ddeiar. Gwnair y feloedd beidio trwy'r holl ddeiar, dryllia'r bwa, tyr y weiwffon, a llosgu'r darian a thân. Ymlonyddwch, a deallwch mae myfi sydd Dduw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddeiar, y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dewch ni weddio. O Dad, diolch am y geiriau rhyfeddol yna rwan wrth i ni ddod at yn gilydd ar fore Sul. Arglwydd yw Dad, da ni'n gwybod yn bod ni'n byw mewn byd ansicr tu hwnt ar hyn o bryd. Da ni'n gwybod fod nifer yn yr eglwys yn wynebu sefyllfaoedd ansicr. Ac o arglwydd yw Dad, wrth i ni edrych o'n cwmpas ni, da ni'n gwybod fod na ddim byd o Dad yn sicr, ond wrth i ni droi at ti, da ni'n diolch
yn bod yn traed ni ar dir cadarn. Da ni'n diolch dy fod ti'n arglwydd rhyfeddol, dy fod ti'n dal y ddeiar yn dy law. Da ni'n diolch fod cenhedloedd yn rhio a terfysgu, fod pechod i weld ym mhob man. Da ni'n diolch dy fod ti'n gyfiawn, dy fod ti'n rheoli, dy fod ti'n raslon ac yn llawn cariad. A dy fod ti o arglwydd i'w dad wedi anfon yr arglwydd Iesu farw trosta ni. A felly, da ni'n diolch bore yma bod ni'n medru dweud y pethau yma gyda sicrwydd dy fod ti yn arglwydd i ni. A helpa ni bore yma i ymlynyddu o dy flaen di. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. O blant, da chi am ddod ymlaen, sgwlch yn dda? Mae'n lyflu gweld chi i gyd eto y bore yma. Na ni. Gwych. Chi'n gwisgo pethau mor lliwgar a fluffy a bob math o bethau. Lyflu, gwych. Reit ta. Pawb yn oce? Sori, dyn am digon da. Pawb yn oce? Da iawn, gwych. Reit ta, mae gen i gwestiwn i chi. Pwy fysa yn hoffi pint? Pwy fysa'n hoffi pint? Be fysa ni'n medru wneud efo'r pint yma? Prynu siocled. Be arall ydych chi'n medru wneud efo fo? Rhoed o'i bobl yn Ukraine, da iawn, ie. Yeah. Be fysa ti'n mynd? Prynu Nerf guns, oce, ie. Bob math o bethau. So chi'n neud bob math o bethau. Reit, pwy sydd eisiau fo? Elaine, ti eisiau fo? Oce, cyma fo ta. Ti. Na? Na, ti'n eisiau fo? Oce, Daniel, ti eisiau fo? Go on ta. Oce, na, oce. Daniel ddim eisiau fo. Reit, Dewi, ti eisiau fo? Oce, rhywun arall eisiau helpu? Go on ta, go on. Mae'n dda bod hi'n syl cyntaf ers bod ni Covid, ydy bod ni... Reit, stop. Reit. Pam ar y wyneb ddeiar nes i gynnig o'i chi? Oeddech chi eisiau fo, ond oeddech? Oeddech chi eisiau'r pint. Pam nathach chi ddim gymryd o? Pam? Oedd ni efo be? O'n i'n... Ie, dwi efo fo, a be? Ie, mae o'n yn llawi, so pam da chi methu cael o? Mae llaw fi di cael, da iawn. So mae llaw fi wedi cael, so be dwi'n neud efo yr arian yma na? Dwi'n mynd taflu fo ffwr, na dw? Hollol y gwrthwyneb? Ie. Cadw fo. Dwi'n i ddal o yn dyn, yn dydw? Ie? Da chi'n gwybod pam dwi'n i ddal o'n dyn? Achos dwi eisiau mynd i'r siop wedyn i brynu siocled. Neu Nerf guns, neu cardiau Pokemon, neu beth bynnag. Yeah? Fi bia hwn. A dwi'n i ddal o yn dyn. Ac o'n i'n gwybod, ond gennych chi ddim gobeith i gael allan o'n llaw i. Yeah? Da ni weithiau'n chwarae'r gêm adre, ac oherwydd mod i'n fawr ac yn gry ac yn hyll, fedra i ddal o. Fel ma medra, fedrwch chi ddim cael allan o'n llaw i. Wel, dwi eisiau dangos fideo i chi rwan. Okay? A mae'r fideo yma yn dod o Ukraine. Iawn, rwan, da chi'n gwybod, nos Wener, yn y clwb, oedden ni'n siarad yn doedden, ac oeddech chi'n sôn lot amdan Putin, y pobl fel la, yeah, y pobl da ni wedi gweld ar y teledu, yeah, ac oedden ni'n gwybod bod yna bethau trist iawn yn digwydd. Wel, dwi eisiau chi edrych ar y fideo yma wan o bobl yn Ukraine. Okay? Lle mae'r rhyfel ar hyn o bryd. Sgewn ni fel ymlaen. Охраняя и любя.
medru canu, ond oedd o'n rhyfeddol, achos oedd hwnna just cyn bod yr bomi yn dod a'r tanks. Sut fysa chi'n teimlo, ydych chi'n meddwl, sy'n ni'n gwybod bod hynna'n mynd i ddigwydd yn y wlad ni? Diolch byth bod o ddim, ond sut fysa ni'n teimlo? Hapus? Wel, ie, oce, mae hwnna'n ateb da iawn. Ie, sy'n ni'n cael mynd i'r nefoedd, ie. Fysa ni'n drist, fyswn ni yn drist ac yn ofnus iawn. Ac oedd y bobl yna, dwi'n siŵr, yn teimlo'n drist ac yn ofnus, ond oedden nhw'n medru canu rhywbeth. Ac oedden nhw'n canu achos bod nhw'n Gristnogion. Ac oedden nhw'n canu, he will hold me fast. Pwy ydy'r hi yn fanna, ydych chi'n meddwl? Pwy ydy'r hi? Aran. Duw, ie, a Iesu Grist. Ac oedden nhw'n deud, mae o mynd i ddal fi'n dyn. Meddyliwch am y pint yna fanna wan. Right? Ond oedd o'n dyn yn y llaw i, oedd yna no way ydych chi'n medru gael o. Ac mae nhw'n gwybod bod Iesu'n gafal yn nhw'n dyn. Ac ie, ti'n iawn? Ond nhw'n gwybod ella bys nhw'n mynd i'r nefoedd, ond oedden nhw'n gwybod bod Iesu'n eu caru nhw a bod Iesu'n gofalu amdanyn nhw. A mae hwnna'n rhyfeddol yn dydy. Ie, beth bynnag sy'n digwydd yn yn byd ni, bod ni'n gwybod bod Iesu yn yn caru ni. Ac felly, da ni'n mynd i trystio yna fo. Yn trystio bod o'n mynd i afal yna ni'n dyn. Achos mae o wedi'n caru ni gymaint. Oce? Dewi. Ie, bys efo yn od iawn sy'n ni'n canu I will hold the pint, ti'n iawn. Felly, mae'n dda bod ni'n cael canu am rhywbeth hollol sicr yn dydy. Ie? Bod Iesu yn gafal yna ni. Diolch yn fawr iawn, a gewch chi fynd i eistedd yn ôl yn eich set rwan. Na ni, dyna un o'r peth rhyfeddol amdan beth sydd wedi bod yn digwydd yn yr Ukraine sydd jyst mor drist, mor ofnadwy, ac eto, da ni'n clywed am Gristnogion. O'n i'n clywed yn ystod yr wythnos, clywed am weinidog allan yn Ukraine, oedd yn deud bod nhw wedi bod yn paratoi yr eglwys ers rhyw 4-5 mlynedd am hyn. Oedden nhw'n meddwl am alle fysa Rwsia'n dod mewn i ddwyrain y wlad, ond nid i'r gorllewin, a mae beth sydd wedi digwydd yn amlwg yn llawer mwy, ond oedd o'n deud bod nhw wedi bod yn paratoi'r eglwys, wedi bod yn paratoi Cristnogion, wedi bod yn dweud wrth y Cristnogion, hynny ydi yn siarad am yr efengil, a am y nefoedd, yn hyfforddi nhw, efo pethau fel cymorth cynta, ond yn paratoi ar gyfer adeg fel yma. Ac efallai bod mae'n sobri ni, dydy. Da ni wedi cael bywyd mor hawdd, ac eto, da ni'n gwybod, dydy'r Cristnogion allan y fanna ddim mewn lle mwy ansicr na ni. Maen nhw yng ngafal Crist, a da ni yng ngafal Crist yn fama hefyd. Da ni'n mynd i gael cyfle i ganu rwan chydig o ganeuon i addoli gyda yn gilydd. Iesu, rhown i ti bob anrhydedd. Iesu, rhown i ti yr holl glod. Uned dair a neb i ddyrchafu, yr enw sydd goruwch, oll enwau'r rhod. O plygwn pawb ein glin mewn gwir addoliad. Cans plygu glin yw'n dyled ger dyfron. Cyffeswn bawb yn awr ef yw Crist, ef yw mab Duw, brenin i o'r clodforwn di yn llon. Ac wedyn mi ewn ni mlaen i ganu o'r nef y daeth fab di nam, i'r byd yn dlawd heb feddu dim. Da ni wedi gweld yn ystod yr wythnos diwethaf yn dod beth ydy ffoaduriaid. Ac wrth gwrs mi ddaeth Iesu ei hun yn dlawd ac mi fydd o'n ffoadur o fewn chydig flynyddoedd dod i'r byd ni gyda dim byd yn lles ni drosta ni. Ac wedyn mi fyddwn ni yn canu ni welodd llygad dyn erioed, ni chlywodd Clust o dan y rhod am neb cyffelib iddo fef. O rosyn Saron hardd ei liw, pwy ddyd i maes rinweddau'n Duw, ef yw bywyd nef y nef.
Dewch i ni weddio. O arglwydd Dduw. Da ni yn rhyfeddu at y geiriau na da ni wedi cael i canu rwan. Da ni'n diolch am y fraint o gael canu. O gael canu heb fasgiau, o gael canu o'n calonnau i ti, ac o gael canu pethau rhyfeddol, o gael dweud pethau rhyfeddol, bod na neb tebyg i ti. O Dad, da ni yn gwybod heb i ti ddangos hynny i ni, fydda ni ddim wedi gweithio allan yn hunain, Dad, fydda ni wedi gweld efallai o'r cread rhywbeth, bod na rywun y tu ôl i'r cyfan, ac eto mi fydda ti mor bell oddi wrthyn ni, oherwydd yn pechod a'n gwrthryfel ni. Ond da ni'n diolch, Dad, diolch bod ysbryd i wedi dod. Bod ysbryd i wedi agor calonnau, fod Iesu wedi marw ar y groes, a wedi atgyfodi, ac yna fod o wedi anfon yr ysbryd i weithio ymhlith pobl bechadurus. A Dad, da ni'n diolch i ti am hynny y bore yma. Da ni'n diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di. Ac o arglwydd yw Dad, wrth i ni feddwl rwan, Dad, am sefyllfa'n byd ni, da ni'n cyflwyno'r cyfan i ti. Da ni'n gofyn, plis, o arglwydd yw Dad, y gwneud i oruwch lywodraethu. Wneud i o arglwydd yw Dad, dod ar hyfel erchyll yma i ben. O Dad, da ni'n gweddio byddi di yn gostwng y dynion balch sydd na ar hyn o bryd yn ceisio y drygioni yma. Da ni'n gofyn i ti i roed i arweinwyr eraill ddoethineb rhyfeddol yn y sefyllfa i wybod beth i'w wneud. A Dad, da ni'n gweddio am y rhai gwan, da ni'n gweddio am y plant, da ni'n gweddio am y gwragedd, da ni'n gweddio am y bobl arferol yn y sefyllfa, achos da ni'n gwybod mor aml, maen nhw sydd yn dioddef. A Dad, da ni'n gofyn i ti i symud mewn ffordd arbennig yn yr ardal yna o'r byd yn Wcrain ac yn Rwsia, Dad. A da ni'n meddwl yn arbennig am yn brodyr anchwiorydd allan yna. Ni'n gweld nhw rwan yn canu, a da ni'n rhyfeddu at eu ffydd nhw. Yn rhyfeddu bod nhw medru dweud y fath bethau yn hyderus ac yn llawen pan fo i sefyllfa nhw mor argyfyngus. A Dad, da ni jyst yn gweddio byddi di'n agos iawn atyn nhw, ac y byddi di'n defnyddio yr amser yma i ledeini dy deyrnas di, i fwy a fwy ddod i gredu yno ti. A Dad, bore yma, da ni'n gofyn i ti helpu ni wrth i ni ddod at y air di. Da ni'n gwybod ar ben ei hun bod y air di yn anabl i wneud dim. Mor rhyfeddol ydi o, da ni'n gwybod bod ni angen yr ysbryd i weithio. A felly da ni'n gofyn, plis, Dad, plis, rhod ysbryd i weithio trwy dy air di y bore yma. Yn plith ni. Gogoniant i ti. Amen. Wel, da ni'n mynd i ddarllen o Ioan ac o benod 13, penod 13. Da ni'n parhau yn Efengil Ioan. Da ni'n symud ymlaen drwyddo fo. Ac da ni'n cychwyn wir ar ryw adran newydd y bore yma. Felly mi wna i ddarllen o Ioan 13, adnod 1 i adnod 20. Adnod 1 i 20. Ar drothwy gwyl y Pasg, roedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo am adael ar byd hwn a mynd at y tad. Roedd wedi caru'r rhai oedd yn eiddo iddo'n y byd ac fe'i carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas, fab Seimon Iscariot, y bwriad i'w bradychu ef, dyma Iesu, ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna tywallto ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol.
Daeth at Seimon Pedr yn ei dro ac meddai ef wrtho, arglwydd, a wyt ti am fy olchi fy'n rhaid i? Atebodd Iesu ef, ni wyddos ti ar hyn o bryd beth yr wyf fi am ei wneud, ond fe ddoi wybod ar ôl hyn. Meddai Pedr wrtho, ni chei di olchi fy'n rhaid i byth. Atebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, ni does lle i ti gyda mi. Arglwydd, meddai Seimon Pedr wrtho, nid fy'n rhaid yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, mae'r sawl sydd wedi ymolchi drost o'n lan i gyd, ac nid oes arno angen golchi dim ond ei draed. Ac yr ydych chwi yn lan, ond nid pawb ohonoch, oherwydd gwyddau pwy oedd am ei frydychu. Dyna pam y dywedodd, nid yw pawb ohonoch yn lan. Wedi ddolchi ei traed, ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gyfynodd iddynt. A ydych yn deall beth yr wyf wedi ei wneud i chwi. Yr ydych chwi'n fy ngalw i'n athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly, a mi na'n arglwydd ac yn athro wedi golchi eich traed chwi, fe ddylai chwithau hefyd olchi traed eich gilydd. Yr wyf wedi rhoi esiampl i chi, yr ydych chwithau wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Yn wir, wy'n dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddwch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. Nid wyf yn siarad amdanoch i gyd, yr wyf fi'n gwybod pwy a ddewisiais, ond yma'n rhaid i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Mae'r un sy'n bwyta fy mara i wedi codi ei sawdl yn ferbyn. Yr wyf fi'n dweud wrthych yn awr, cyn i'r peth ddigwydd mwyn i chi gredu pan ddigwydd mae my fi yw. Yn wir, wy'n dweud wrthych, mae'r sawl sy'n derbyn unrhyw un anfona fi yn fy nerbyn i, ac mae'r sawl sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfonodd i. A boed i Dduw bendithio'i air i ni y bore yma. Wel, fel o'n i'n deud, ni'n cychwyn ar adran newydd. A bore yma, dwi eisiau ni feddwl yn amlwg am Iesu, dyna pwy da ni yn edrych arno fo. Dyna pwy da ni wedi bod yn edrych arno fo ers wythnosau, dyna pwy mae Ioan yn ei gyflwyno i ni. Ond dwi eisiau ni feddwl yn arbennig am Iesu fel arweinydd. Iesu fel arweinydd. A mae hwn yn arbennig o berthnasol heddiw yn dydy. Da ni yn gwybod rhywbeth am arweinyddiaeth. Da ni'n gweld arweinwyr ein byd ni. Da ni wedi brawychu gan rai. Da ni wedi, efallai, yn hysgogi gan eraill. Da ni'n gwybod a da ni'n gweld lluniau o Putin. A da ni'n meddwl beth ar y wyneb ddeiar sydd yn mynd ymlaen. A da ni wedi cael yn brawychu gan y ffordd mae o'i weld yn arwain i bobl. A wedyn, da ni'n gweld rhywun fel Zelensky o Ukraine, a da ni'n meddwl, waw, dyna i chi rhywun efallai sydd yn hysgogi ni, dyna i chi arwr mwyaf anhebig mewn ffordd. Hynny chydig fisoedd yn ôl, oedd pobl ddim yn gwybod amdano fo, ac oedd arfer bod yn gymedian ac yn y blaen, ac rwan mae o'n medru arwain y bobl. Da ni'n gwybod am Boris Johnson, da ni'n gwybod am Mark Drakeford, da ni'n gwybod am arweinwyr sydd gennym ni yn y gwaith efallai, neu yn yr ysgol, am athrawon, a'r prifathro neu brif athrawes. Da ni'n gwybod beth ydy arweinydd, a da ni'n gwybod beth ydy arweinydd da, a beth ydy arweinydd drwg, a da ni'n gwybod yr effaith maen nhw'n medru cael arno ni. Wel, bore yma, dwi eisiau ni feddwl, sut arweinydd sydd ganddo ni fel eglwys? Sut arweinydd ydy Iesu? Da ni'n gwybod i fod o'n fyw, da ni'n gwybod i fod o'n y nefoedd, da ni'n gwybod mae fod i arweinydd ein heglwys ni, mae o hyd yn oed yn cyfansoddiad ni. Mae fo ydy yr un. Ac mae fel se, Ioan yn fama'n canolbwyntio ac yn ceisio dod â hyn allan yn y benod yma. Da ni wedi gweld yn y 12 pennod cyntaf fel y mae Ioan wedi bod yn ceisio cyflwyno Iesu. Da chi'n cofio'r cyflwyniad rhyfeddol yna nath o roi, lle oedd o'n dweud na fod i'r gair, y gair oedd o'r dechrau. Mae o'n dduw. A da ni'n gweld fel mae o wedi delio efo pobl.
Da ni'n gweld fel mae o wedi ateb y proffwydoliaethau, ac wedi gwireddu y proffwydoliaethau. Da ni wedi gweld i allu rhyfeddol o, y gwirthiau. Da ni wedi gweld y pethau anhygol oedd o'n dweud. Da ni wedi gweld y gwrthwynebiad yn ei erbyn o'n codi ac yn codi ac yn codi, ond trwy'r cyfan mae o wedi bod yn dweud, trwy'r penodau cyntaf, dydy'n awr i ddim wedi dod eto. Ond wedyn yn ymhenod 12 ac yn adnod 23, da ni'n gweld ar ôl i'r groegiad dod ato fo, y groegiad, mae fel se rhywbeth wedi digwydd a mae'n deud y mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogoneddu. Dyma lle mae'r awr wedi dod, a dyn ni'n gweld Ioan yn cychwyn yn fama hefyd, ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod. Dyma ni rwan, mae Iesu yn symud ymlaen. Mae di cael ei weinidogaeth, os hoffech chi weinidogaeth arferol, mae o wedi cael 2 blynedd o weithio ac o ddangos ac o bregethu ac o'n greu gwirthiau, ond rwan mae ogoniant o'n dod. Rwan mae o'n sefyll i fyny, os hoffech chi. Rwan mae o'n dangos wir beth mae'n olygu i fod yn arweinydd. A da ni'n gweld yn fama, mae'r disgyblion ei hun. Da ni'n gweld nhw yn galw fo yn athro ac yn arglwydd. Mae'n amlwg i fod o wedi dod i'r ddisgyblion yn athro, ond nid jyst yn athro arferol, oedd yn dipyn o beth adeg yna, ond mae'n arglwydd hefyd. Ac felly, da ni bore yma gobeithio mynd i weld sut fath o arglwydd ydi o, sut fath o arweinydd ydi o. A'r peth cyntaf dwi eisiau chi sylwi ydi fod o'n arweinydd sydd gyda rheolaeth ryfeddol dros bob dim. Mae'n arweinydd sydd gyda rheolaeth rhyfeddol dros bob dim. Da ni wedi gweld hynny yn barod yn y 12 pennod cyntaf. Fel yma gan Iesu yr gallu rhyfeddol yma, rheolaeth rhyfeddol yma. Dim ots be oedd yn digwydd, dim ots be oedd yn cael ei daflu tuag ato fo, oedd o'n medru delio efo fo. A da ni'n gweld o yn yr adnodau yma. Mae o'n gwybod yn union beth sydd yn digwydd. Sbiwch ar adnod 7, atebodd Iesu, ef ni wyddos di, pan mae'n siarad efo Pedr, ni wyddos di ar hyn o bryd beth yr wydd am ei wneud, ond fe ddo i wybod ar ôl hyn. Mae Iesu fanna'n dweud wrth Pedr, ti'n yn gwybod beth sy'n digwydd, ond dwi'n gwybod beth sydd yn digwydd. Yn adnod 11, oherwydd gwyddau pwy oedd am ei fradychu. Dyna pam y dywedodd nid yw pawb ohonoch yn lan. Maen nhw yma, mae'r disgyblion yn meddwl, reit, mae 12 ohono ni a Iesu, da ni'n un gang, da ni gyd efo'n gilydd, ond mae Iesu yn gwybod bod yna un ohonyn nhw yna yn mynd i'w fradychio. Yn wir, fedrwn ni fynd ymlaen yn bellach na, sbiwch ar adnod 18, nid wyf yn siarad amdanoch i gyd, yr wyf fi'n gwybod pwy a ddewisiais. Mi ddaru Iesu ddewis i ddisgyblion, a mi ddaru fo ddewis Judas gan wybod bod Judas yn mynd i fradychu fo. Hynny bod Iesu wedi i ddewis o mewn ffordd am y pwrpas yna. A da ni'n gweld o, mae'n hyfryd yn adnod 19. Da chi wedi gweld, mae'n dweud bod o wedi dweud hynna wrth y disgyblion mwyn i helpu nhw wedyn. Mae'r un sy'n bwyta fy mara yr wyf fi'n dweud wrthych yn awr, cyn i'r peth ddigwydd, mwyn i chi gredu pan ddigwydd, mae my fi yw. So mae'n dweud, mae'n rhoi ti gliwiau rwan gan wybod, ar ôl iddo fo farw, ar ôl iddo fo atgyfodi, mi fydden nhw'n stryglo, mi fydden nhw ddim yn siŵr beth sydd yn digwydd, fel disgyblion, fydden nhw'n meddwl, sut gallai y boi yma oedd gyda ni'r holl amser, sut gallai hwn fradychu Iesu, a mae Iesu wedi deithio nhw, so fydden nhw'n cofio nôl a mynd, dyna oedd Iesu mewn control adeg yna. Dyma'r un sy'n mewn rheolaeth llwyr, mae'n gwybod beth sydd yn digwydd. Doedd Judas ddim yn sioc i Iesu. A mae Ioan wedi edrych ar y dyn yma, y dyn Iesu, am 2 blynedd.
Rwan ta, dyn ni'n gwybod yn dydan bod yna rai pobl yn y byd yma sydd fel sy'n nhw in control. Mae o'n gret a mae o weithio'n frustrating achos da chi'n meddwl beth bynnag sy'n digwydd, mae nhw just, fel sy'n nhw just in control yn hollol. A sy'n byd yn fflapio nhw ac yn y blaen. Da chi'n meddwl sut ar y wyneb ddear gallith nhw fod fel yna. Ond nid dyna beth mae Ioan yn dweud yn fama. Hynny ydi, fyswn ni byth yn dweud bod rhywun fel am dduw yn rheoli pob dim. Ni allai bod rhai ohono ni medru rhyw fath o navigatio trwy bywyd yn haws nag eraill. Ond mae Ioan yn deud yn fama, dyma dduw. Mae o'n rheoli pob dim. Fodd y gair o'r dechrau. Mae o'n gwybod pob dim. Mae o fel sef o tu allan i'n byd ni. Rwan, dwi wedi bod yn trio meddwl am ddarlun o hyn i helpu, a mae o yn anhygol o anodd achos mae amser yn rhan o'n profiad ni. A felly mae unrhyw ddarlun sydd gennym ni yn mynd i fod yn rhan ohono fo. Ond meddyliwch amdano fo fel yma. Dim os ydych chi wedi gweld seremonia agoriadol erioed mewn Olympics yn rhywbeth fel yna. Ac yn aml mae gennych chi lwyth o bobl lawr yna ar yr pitch neu ar y gwaelod, a maen nhw yn digwisgo mewn gwahanol bethau. A maen nhw'n dod at ei gilydd ac maen nhw'n creu rhyw ddarlun. Hynny ydi, yn amlwg, pan maen nhw lawr na'n symud o gwmpas, does gennyn nhw ddim cliw beth ydy'r darlun maen nhw'n greu. Ond wrth ddod at ei gilydd, ac wrth i'r camera ddod uwch i pen nhw, mae yna rhyw lun rhyfeddol neu rhyw sgrifen rhyfeddol neu rhyw ddarlun rhyfeddol yn dod at ei gilydd. Wel, da ni gyd yn byd ni fel sy'n ni'n symud o gwmpas, a sgynna ni ddim fel sy'n ni lot o gliw beth sydd yn digwydd, ond mae Duw yn edrych o'r tu allan. Mae Duw y tu allan i amser. Mae Duw y tu allan i'n profiad real ni. Ac mae o'n gweld. Ac mae gen fo'r ymwybyddiaeth yma. Ac mae gen Crist yr ymwybyddiaeth yma. Sydd jyst yn hollol rhyfeddol oherwydd fel dyn, yn amlwg mi roedd gen fo ddau ymwybyddiaeth. Oedd gen fo ei ymwybyddiaeth fel person, ond oedd o dal yn dduw ac oedd gen fo'i ymwybyddiaeth yn fanna. Ac eto dim ond un hunan ymwybyddiaeth oedd ganddo fo. Mae Iesu'n gwybod pob dim. Mae gyda fo reolaeth llwyr. Dyna'r math arweinydd ydy o. Ac mae yna oblygiadau felly i hyn. Mae o'n rheoli y byd i gyd heddiw. Dyn ni'n gwybod beth mae arweinwyr yn medru gwneud yn byd ni, ond fedrith nhw ddim mynd dim pellach nag y mae Crist yn ei gadael iddyn nhw fynd. Mae pwy bynnag gyda chi bore yma, mae Iesu'n gwybod pob dim amdano chi. Fedrwch chi ddim dysgu dim i Iesu. Hynny pan fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd, fyddwch chi ddim yn dweud, wel, helo, Steffan ydw i, oeddwn i'n athro, oeddwn i'n... Mae'n gwybod y cyfan. Mae'n gwybod y cyfan yn barod. Oedd o'n gwybod y cyfan o dragwyddoldeb. Mae'n gwybod beth sydd i ddod. Rhai o'n chi blant, da chi'n mynd i wneud arholiadau. Mae'n gwybod beth sydd yn y papur arholiad. Mae'n gwybod pa farciau da chi'n mynd i gael. Mae'n gwybod lle da chi'n mynd i fynd wedyn. Mae'n gwybod pa waith da chi'n mynd i wneud. Mae'n gwybod os da chi'n mynd i brodi neu ddim, neu pwy da chi'n mynd i brodi. Mae'n gwybod eich cymhellion chi. Mae'n gwybod eich teimladau chi. Mae'n gwybod pryd ydych chi'n mynd i ddisgyn. Mae'n gwybod pryd ydych chi'n mynd i farw. Fedrwch chi ddim cuddio dim byd oddi wrth Iesu Grist. Mae'n Duw yn gwybod pob dim. Does a ddim sefyllfa sydd ddim yn surprise i Iesu. Doedd Judas ddim yn surprise iddo fo. A mae hwnna'n gysur yn dydy. Achos mae bywyd weithiau fel corwynt. Dwi'n meddwl weithiau, os ydych chi'n cael yr sinking feeling na'n eich stumog, ydych chi'n meddwl, be sydd yn digwydd? Y teimlad ma o suddo. Mae Iesu'n gwybod,
beth sydd yn digwydd. Sut? Oherwydd dyn ni'n gweld yn adnod 3, a dyma Iesu a gyntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw. Mae Iesu yn gwybod ei fod o yn fab i Dduw. Hwn oedd y gair oedd o'r dechreuad. Ac yn fama, mae'n amlwg fod Iesu, mae o wedi cael rhyw olwg, rhyw ddatguddiad pellach o pwy ydi o. Ac mae o wedi gweld i fod o'n dod oddi wrth Dduw, a mae wedi gweld fod Dduw wedi rhoi pob dim yn ei ddwylo fo. Mae gen efo'r pŵer rhyfeddol yma, mae gen efo'r gallu rhyfeddol yma, mae gen efo'r reolaeth dros bob dim. Da ni wedi gweld o'n rheoli stormydd, yn dod â pobl nôl yn fyw, yn troi dŵr yn win ac yn y blaen. Ac felly, da ni'n meddwl, be mae'n mynd i wneud fama rwan? Ar ddechrau pennod 13, mae o'n gwybod yn fama rwan, mae wedi ffeindio, mae o'n gwybod bod gen efo'r pŵer yma, mae o'n gwybod fod pob dim yn ei ddwylo fo, pawb yn ei ddwylo fo, a da chi'n meddwl, be sy'n mynd i ddigwydd i Judas? Yn ei dychmygwch, da chi wedi gweld lluniau yn yr wythnosau diwethaf yma o Putin yn ei stafell ac efo'i bobl o'i amgylch o, a da ni wedi gweld digon dydan, os diolch yn hapus efo rhywun, dy ddim yn neis o gwbl, a da chi'n meddwl, mae gen fo bŵer, a gallai fo wneud unrhyw beth i unrhyw un o'i ddisgyblion o. Wel, be gallai Iesu wneud fama i Judas yn gwybod beth oedd Judas yn mynd i wneud? Yn gwybod bod y diafol yn mynd i ddod i mewn i Judas. Dych chi'n dychmygu, gallai Iesu fod wedi niwcio Judas, gallai fo fod wedi i chwalu fo yn racs. Gallai fo fod wedi dangos i ogoniant rhyfeddol. Ond na, be mae'n wneud? Golchi traed. Golchi traed. Lle fysa chi'n disgwyl i Iesu efallai fod yn medru dweud, Judas, dwi'n gwybod beth ti'n mynd i wneud, cer o yma, dwi'n dy daflu di i uffern. Mae'n golchi traed. Maen nhw gyd yna, 12 ohonyn nhw a Iesu Grist o gwmpas yn cael bwyd, y swper olaf siŵr o fod. Mae'r bwrdd ar y llawr yn eitha isel, maen nhw'n gorwedd o gwmpas. Mae'r bwyd wedi baratoi. Mae'r disgyblion ar dipyn o hau, dwi'n siŵr. A mae Iesu mor drist, achos mae'n gwybod beth sydd o'i flaen o. A be mae'n wneud? Mae'n tynnu ddillad. Mae'n gwisgo fel gwas. Mae'n llenwi'r bowlen gyda dŵr. Ac mae'n mynd rownd, un wrth un. Mae'n cymryd i amser yn golchi traed pob un o'i ddisgyblion. Yn gymdeithasol oedd hyn yn hollol rhyfeddol. Neu dwi'n gwybod weithiau, da ni'n edrych yn ôl a da ni'n meddwl, da ni'n mynd deall be ddigwyddodd fama, diolch yn neud synnwyr i ni, a da chi'n meddwl oedd o'n rhywbeth arferol ar y pryd. Doedd hyn ddim yn arferol amser Iesu Grist. Fydde'r disgyblion ddim di wneud hyn i'w gilydd. Mae o'n mynd llawer heibio i ryw arwydd o barch. Hynny di, os fydde rhywun eisiau dangos parch i rywun arall, nid dyma be fydden nhw'n wneud. Doedd athrawon jyst ddim yn wneud hyn. Da chi'n gweld ymateb Pedr yn adnod 6. Arglwydd, a wyt ti am olchi fy nhraed i, nid i mae'n bwysles yna, wyt ti mynd i wneud hyn i fi? Mae'n hollol staggering. Mae'r pŵer rhyfeddol mae gan y dyn yma, ac eto beth mae o'n wneud? Mae o'n plygu. Ac felly, da ni'n gweld yr ail beth am yr arweinydd yma sydd genddo ni, ydy fod yn arweinydd tyner gwylaidd sy'n plygu i eraill. Mae'n arweinydd tyner gwylaidd sy'n plygu i eraill. Bo faint ohonoch chi sy'n gwylio Undercover Boss? Mae'n raglen ar y teledu. Dwi wedi gwylio lot a hynny, ond dwi wedi gwylio ambell i beth. A syniad efo'r rhaglen ydy fod gyda chi ryw gwmni mawr,
ddydwn ni IKEA, enghraifft. A mae bos IKEA yn dod ac yn disgeisio ei hun fel rhyw fath o berson arferol, a mae'n dod i weithio efo'r bobl arferol yn y gweithdy neu rhywbeth fel yna. A wedyn mae'r cameras yn dilyn, ac wrth gwrs yn y diwedd mae'r bos yn dweud, hei, fi di'r bos, dwi wedi gweld pa mor galed wyt ti'n gweithio, dwi'n mynd i helpu ti, neu dwi'n mynd i wneud pethau'n well i chi yn y gwaith ac yn y blaen. Nid dyna sydd yn digwydd yn fama. Nid cocsio mae Iesu yn fama. Mae Iesu yn dod ac yn plygu go iawn. Dio ddim yn swopio efo rhywun arall, mae o'n gwneud o'i hun yn hollol agored, mae o'n plygu. Mae Paul yn sôn am hyn yn Philippiaid pennod 2. Ei fod ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe'i gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn fe'i darstyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau a'r groes. Mae Iesu yn arweinydd sydd yn plygu. Mae o'n arweinydd tyrner, mae o'n arweinydd gwylaidd. Fod i mab Duw. Oedd o yn y nefoedd mewn perthynas berffaith gyda y tad a'r ysbryd glân, mewn perthynas berffaith o gariad, yn gwybod pob dim, yn deall pob dim, gyda'r pŵer rhyfeddol yma. Ac eto, mi nath o creu y byd yma gan wybod yn union beth fydde fo'n ei gostio iddo fo. Doedd o'm yn surprise iddo fo bod ni wedi dechrau pechu. Oedd o'n gwybod hynny. Ac yn lle troi cefn arna ni a dangos i sancteiddrwydd felly, mae o'n plygu ac yn dod yn un ohono ni. Yn cymryd corff arno fo'i hun, yn dragwyddol, yn dioddef gymaint, yn profi tlodi, yn cael ei gamdrin. Mae yn plygu. Beth mae hynna yn ei olygu? Beth mae hynny yn ei olygu i ni bore yma? Wel, mae'n golygu fod o'n arweinydd sydd yn dod lawr ato ni. Mae sefyllfa'n byd ni heddiw yn ddifrifol, da ni'n gwybod. Ond mae Iesu am ddod lawr ac am weithio yn ein byd ni. Efalla'ch bod chi mewn mes y bore yma. Ella bod chi mewn sefyllfa, da chi'n teimlo bod gennych chi ddim rheolaeth arni hi, fod yna bethau sydd yn digwydd o'ch cwmpas chi, neu hyd yn oed yno chi, a da chi jyst yn meddwl, sgenna fi jyst ddim rheolaeth. Mae hwn jyst mor mesi. Neu falle bod chi yn delio gyda rhyw bechod, a mae'r pechod ma wedi cael gafal arna chi, a da chi methu cael gwared ar pechod yma, a mae'r pechod ma'n cymryd drosodd eich bywyd chi, a da chi'n trio i ymladd o, a da chi'n meddwl mae'n jyst mes llwyr yn fama. Da chi'n meddwl fydde Iesu eisiau unrhyw beth i wneud efo fi. Sut gallith hwn, mab Duw, fod eisiau rhywbeth i fi? Hynny, mae y lotri bwysig yn dydy. Dwi lotri fach. Mae'r sefyllfa yma rhy fler. Dwi rhy ddrwg. Ond mae o'n gwasanaethu. Mae Iesu am ddod i wasanaethu. Mae o'n plygu. Dyna sut fath o arweinydd ydi o. Dewch i mi roed o fel yma. Pam fod Duw yn dewis pobl? Pam bod Duw wedi'ch dewis chi? Rwan ta'r ateb arferol fyse, wel, am y pethau da. Dyna fydd yr rhan fwyaf bobl yn dweud, ynde. Hynny, am y pethau da, mae Duw wedi gweld rhywbeth yno ni. A fysa ni falle ddim yn dweud o'n agored, ond fysa ni hyd yn oed yn dweud o allan dawel, wel, mae rai bod yna rhywbeth da yno fi, sydd wedi, mae Duw wedi gweld rhywbeth i ddod ato fi,
Ond mae'r Beibl yn deud nid dyna di o gwbl. Mae oherwydd y pethau drwg. Mae oherwydd y mes. Dyna pam bod Iesu wedi dewis chi. Mae wedi edrych arna chi. Mae wedi gweld eich mes chi. A mae wedi deud, reit, dyma sut hyn ydw i, dwi'n dod ato chi. Dwi'n plygu lawr ato chi. Mae wedi gweld y berthynas yna sydd yn mes, sydd yn ddrwg. Mae wedi gweld yr hunanoldeb yna yn eich bywyd chi. Mae wedi gweld y pechod yna. Mae wedi gweld yr angen yna. A mae o wedi dod ac wedi gweithio yno chi oherwydd hynna. Tydi'ch mes chi ddim yn arwydd na fydd Iesu ddim yn dod ata chi. Mae'ch mes chi'n arwydd y bydd Iesu yn dod ata chi. Dyna nath o ar y groes ynde. Nath o edrych ar erchylltra yn byd ni. Ar y pechod, a dyma fo'n dod. Dyma fo'n dod yn un ohono ni. Byw bywyd perffaith, marw ar y groes, cymryd y digofaint, atgyfodi mwyn cynnig maddeuant i bawb. Felly, dyn ni'n gweld fod hwn yn arweinydd sydd yn rheoli. Mae yn arweinydd sydd yn plygu. Ond yn olaf, yn sydyn, mae yn arweinydd sydd yn cynnig maddeuant. Mae yn cynnig maddeuant ac yn caru i'r eithaf. Mae yn arweinydd sydd yn caru ac yn cynnig maddeuant. Sbiwch ar adnod 1. Ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru'r rhai yr oedd yn ei eiddo yn y byd ac fe'i carodd hyd yr eithaf. I'r diwedd. Alla fo ddim wedi caru mwy. A dyn ni'n gweld hyn yn yr hanes yma efo Judas. Rwan am funud, dwi eisiau chi anghofio'r disgyblion eraill. Dwi eisiau chi anghofio bod y disgyblion eraill yna. Jyst meddyliwch am Judas. Mae Judas yna, dyn ni'n gwybod beth mae o am i wneud. Dyma i chi ddyn sydd wedi bod yn dwyn allan o'r pwrs. A mae Iesu'n gwybod hynny. Dyma i chi ddyn oedd yn hollol dda i wynebog. A mae Iesu'n gwybod hynny. Hynny oedd Judas yn meddwl oedd Iesu ddim yn gwybod ac oedd o'n deud y pethau iawn, efallai sy'n nhw'n gweddio, bydde fo'n gweddio'n iawn ac yn gwneud yr holl bethau ac yn helpu. Dyn ni eisiau rhoi arian i'r bobl dlawd ac yn y blaen, ond go iawn mae yn hollol dda i wynebog. Mae am fradychu Iesu. Mae o am agor i galon i'r diafol ddod i mewn. Ydy Iesu'n ei daflu fo allan? Ydy Iesu hyd yn oed yn bod yn off gyda Judas yn fama? Na, mae'n golchi i draed o. Nid dwi'n os da chi o fi yn weithio fedra i ddim hyd yn oed edrych ar bobl sydd wedi gwneud drwg i fi. A dwi eisiau anwybyddu, dwi eisiau rhyw fath o passive-aggressiveness lle dwi'n mynd, oce, na i ddim wneud y byd cas i ti, ond dwi'n eisiau byd i wneud efo ti, achos fedra i ddim copio. Ond mae Iesu'n mynd ac yn rhoid ac yn golchi traed Judas. Dych chi'n edrych a dych chi'n dychmygu Iesu yna, yn edrych mewn i lygyd Judas, yn gwybod, a mae Judas yn gwybod yna, a maen nhw'n edrych ar ei gilydd ac mae Iesu'n cymryd i amser ac yn golchi i draed o. Mae'n dweud wrtho fo, yli Judas, dwi dal yma. Dwi'n dal yn barod i faddau, tro ato fi. Dyn ni'n gweld o wedyn yn cynnig y bara yma. Rwan yn y gwreiddiol, nid bara sydd yn cael ei ddweud yn fama, ond rhyw fath o ddarn neu rhyw fath o morsol, sef, oedd Iesu'n amlwg wedi dweud wrth Ioan, wrth y disgyblion, mae rhywun yn mynd i fradychu fi. Mae yna rhyw dawelwch yna, sneb cweit yn siŵr beth i'n wneud. Mae Pedr wastad yn mynd, deud wrth Ioan, hei, gofyn Iesu be mae'n olygu. Mae'n amlwg bod pethau wedi symud ymlaen chydig bach, a maen nhw'n siarad ac yn y blaen. A mae Iesu yn glychu'r tamed yma ac yn rhoid o
i Judas. Rwyt, da ni'n meddwl fod hwnna falle'n arwydd fod o'n dangos mae Judas sy'n mynd i fradychu fo. Ond dwi'n meddwl efallai fod yna rhywbeth arall yna. Hynny, yr adeg yna, mi fydda'r person fysa yn trefnu y wledd, mi fysa nhw fel arwydd o barch, efallai yn pigo'r tamed gorau allan, yn pigo tamed o gig neu rhywbeth allan o'r ddisgyl yn y canol, a'i roed o i'r person oedden nhw isio. Ac yn fama, mae fel se, yn ei disgyblion ddim yn deall beth sydd yn mynd ymlaen, yn amlwg, ond mae'n rhaid bod Iesu'n fama, mae o'n cynnig rhywbeth i Judas. A sbiwch, does am sôn bod o wedi gorfod symud, so lle oedd Judas? Os oedd yna 12 ohonyn nhw o gwmpas y bwrdd, yna mae'n siŵr fod Judas yn eithriadol o agos at Iesu. A dyn ni'n gwybod adeg yna, hynny ydi, oedd pawb eisiau bod drws nesaf Iesu, achos oedd o'n dangos pa mor bwysig oedden nhw. Ac eto fama, mae Judas, mae ddigon posib fod o drws nesaf Iesu. Mae Ioan un ochr, ar yr ochr chwith Iesu, ar yr ochr dde i fi. A ydy Judas ar ochr dde Iesu Grist? Ydy Iesu fama yn caru Judas gymaint, mae o eisiau i fendithio fo, mae eisiau cynnig, mae o'n caru i'r eithaf. Da chi'n gweld fel y mae o'n caru i'r eithaf hyd yn oed i Judas. Mae o'n mynd i'r groes. Ac mae hyd yn oed yn mynd i'r groes a mae'r cynnig yna i Judas hyd yn oed. Pan dyn ni yn priodi, mewn gwasanaeth priodas, ac yn aml dyn ni'n dweud, ac mae yn yr ysgrythyr yn dydy, bod mae'n sôn am priodas a fod eisiau'r gŵr garu fel y carodd Crist yr eglwys. A dyn ni'n cael rhyw fath o syniad fanna o beth mae Duw isio mewn priodas. Mae eisiau dangos i ni, mae eisiau modelu rhywbeth am berthynas Crist gyda ni. Fod yr arweinydd yn y priodas, os hoffech chi, ydy ni fod i roed i hun, i fod i aberthu hun, i fod i gynnig i hun, i fod i wneud pob dim posib dros i wraig. Ac yn fama, dyn ni'n gweld Iesu yn caru yn angerddol. Oedden ni'n gwrando chydig wythnosau nôl yn dweddan ar ryw nos Sul, Jesus strong and kind. Dyn ni'n gweld i fod yn arweinydd cryf a caredig. Mae o'n edrych ar fes yn byd ni, a mae galon o'n gweidi. A mae o'n galw ar ei bobl i helpu yn y byd heddiw. Mae o wedi edrych ar broblem fwyaf dynoliaeth. Ac mae o wedi dod i olchi traed dynoliaeth. Mae o wedi talu y pris. Mae o'n caru ni gymaint. Ac felly y cwestiwn ydy, newch chi ildio i hwn? Mae yna 2 arweinydd yn y byd. Crist neu ni, neu'r diafol. Pwy ydych chi eisiau fel arweinydd? Dyn ni wedi gweld yn yr wythnosau diwethaf yma, dwi'n gorffen fama, rhywbeth yn Wcráin, a dyn ni wedi gweld rhywbeth o'r arweinwyr dyn ni eisiau, a dyn ni'n meddwl, dwi'n eisiau arweinydd fel yna, fel sydd gan Rwsia, a dych chi'n meddwl, waw, dyma chi arweinydd da efallai sydd gan Wcráin. Wel, i fod o'n dda, does gen fo, dydy o ddim yn berffaith. Ond dyma i chi arweinydd rhyfeddol. Dyma i chi'n sy'n rheoli i'r arglwydd Iesu Grist, yn rheoli pob dim. Mae o'n wylaidd, mae o'n plygu, ac mae o'n caru. Mae bywyd yn medru bod yn anodd weithiau, yn dydy. Newch chi roed eich bywyd i Iesu. Mae'n medru bod yn beth scary. Heno, yn yr sesiwn byddwn ni'n gwrando ar dystiolaeth Leisa oedd arfer bod yn dod ato ni chydig flynyddoedd yn ôl. Ac mae hi'n dweud i hun, pan oedd hi'n dod yn Gristion, oedd hi'n ofyn, oedd o'n scary rhoi i bywyd hi yn nwylo rhywun arall. Oedd hi wedi weld o. A weithiau, da ni yn teimlo fel yna, da ni eisiau cadw rheolaeth yn hun
Ond does na ddim byd gwell na rhoid eich bywyd yn nwylo hwn. Sbiwch ar eich bywyd chi. Sbiwch ar eich pechod chi. Sbiwch ar eich drygioni chi'ch hunan. Meddyliwch am y farn sydd o'ch blaen chi. Meddyliwch am eich anallu chi, sortio'ch problemau chi allan. Dech chi rili isio parhau yn arweinydd ar eich bywyd chi? Neu dech chi'n gwrando ar eiriau Iesu, dewch ata fi bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a ysmwythaf arno. Gewch chi ddim gwell. Gewch chi ddim arweinydd gwell. Mae'n gwybod y cyfan. Mae o'n plygu mwyn ni, mae o'n caru ni. Ac mae'n cynnig gymaint o fendithion i bob rhan o'n bywyd ni. Mae'n cadw ni'n ddiogel i'r diwedd. Fedrith dim byd drwg ddigwydd heb fod Duw yn ei olygu fo lles. Dyna pam oedden ni medru gweld mewn rhyfeddod yn fanna ar y bobl o Ukraine yn canu. Oedden nhw'n yna jyst yn wirion, yn anwybyddu beth oedd yn digwydd, ond oedden nhw'n gwybod, fod y pethau ma'n digwydd o gwmpas nhw yn y byd o'u hamgylch nhw, mae o yn dal ni yn sicr. Ella bod chi mewn sefyllfa anodd rwan. Mae Crist yno gyda chi. A mae'n eich tynnu chi gartref yn araf bach. A rhyw ddydd mi fyddwch chi gyda fo yn y nefoedd. Ac mae'n rhoi ffordd i ni fyw hefyd. Dwi'n di cyffwrdd ar hynny. Ond dyna sydd yma mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion, dwi di wneud hyn, felly gnewch chi'r un peth. Ac efallai fydd y daflen yr wythnos yma'n yn helpu ni feddwl chdi bach mwy am hynny. Bod angen i ni, da ni'n cael yn rhyddhau yn rhyfeddol wedyn i garu, ac i wasanaethu, ac i olchi traed yn gilydd. Iesu, yr arweinydd rhyfeddol sydd ganddo ni. Gwnewch i ni orffen trwy ganu o Ior, fy nghraig a fy ngwaredwr, trysor mwyaf i fy enaid sych. Fy niw, i ti does neb yn debyg, yno ti yn unig mae mwynhad. Dy ras, rhydd ofn i ni ei blymio, dy serch, helaethach yw na'r nef. Gwirionedd, ffynon pob doethineb, fangen di-ddiwedd a fy ngorau i. Ywch ni ganu i Iesu Grist yn harweinydd mawr yn ni.
Gadewch i ni weddio. Arglwydd Dduw Dad. Diolch mae ti ydi yn craig a'n gwaredwr, yn trysor mwyaf i enaid sych. O Dad, mae yna dipyn o enaidiau sych yma bore yma dwi'n siŵr o. Da ni jyst yn diolch dy fod ti yn llawn gras ac yn llawn cariad. Dy fod ti'n plygu ato ni yn sefyllfa ni. Bod ti ddim yn disgwyl i ni sortio'n hunan allan gyntaf. Dy fod ti'n golchi ein traed ni. A dy fod ti'n cynnig maddeiant llwyr. A dyn ni'n gofyn, plis y byddi di yn gweithio yn ein bywydau ni, fel eglwys yr wythnos yma sydd yn dod. A gad i ni rannu yr newyddion rhyfeddol yma gydag eraill. Gad i ni ddangos trwy'r ffordd dyn ni'n byw, yn bod ni'n caru'n gilydd, a'n bod ni'n fodlon gwasanaethu i'r eithaf fel yn brenin a'n harweinydd. Diolch mae nid arfer rhyfel sydd ganddo ni, ond arfer ysbrydol. Diolch mae nid arweinydd sydd yn filwr sydd ganddo ni, nag yn arweinydd sydd yn bechadur, ond yn arweinydd perffaith, yn arweinydd tyner, yn arweinydd sydd yn rheoli pob dim, ac sydd yn caru ni i'r eithaf.